Ministru Nélio Isaac Sarmento sujere ba sosiedade sivíl ne'ebé la konkorda atu harii estádiu estandarte FIFA nian iha Tasi Tolu, bele hato'o sira-nia preokupasaun ba Primeiru-Ministru. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura Nélio Isaac Sarmento ba jornalista sira hafoin remata reuniaun Konsellu Ministru Estraordináriu iha Palásiu Governu, segunda-feira, loron 30 fulan Juñu tinan 2025. Governante ne'e afirma, governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru deside ona fatin atu harii estádiu foun iha área Tasi Tolu, maibé sosiedade sivíl halo protesta. Tanba ne'e, governante ne'e sujere ba sosiedade sivíl bele manda karta ba Konsellu Ministru no Federasaun Futeból Timor-Leste. Bele iha razaun, tanba ne'e mak atu di'ak liu, sente katak iha preokupasoens kona-ba fatin ne'ebé indika ba kria estádiu foun, bele haruka karta ba Konsellu Ministru, ba Primeiru-Ministru, atu hato'o sira-nia preokupasoens. Maibé governu mós preokupa, tanba ita iha menus fasilidades. Klaru katak iha fatin balu mós sei bele halo. Maibé kala iha pedidu ida husi Federasaun Futeból, maka haree fatin ne'ebá de'it sei halo. Entaun governu sente katak planu ne'e mós bele sai hanesan hanoin ida atu dezenvolve ba oin. Ne'ebé labele protesta ne'e ko'alia de'it, eskreve de'it, maibé halo karta ofisiál, balu haruka ba Federasaun Futeból, balu bele haruka ba iha Konsellu dos Ministrus. Para depois ita haree took razoens sira-ne'e. Ba ha'u maka ne'e, ita mós preokupa atu iha fasilidades ne'ebé di'ak hodi ita pratika atividades desportu. Timor laran tomak, liu iha Dili laran ita haree fatin la adekuadu ida iha, entaun iha fatin balu ne'ebé sente katak natoon ita bele halo. Ne'ebé hanesan ha'u dehan, ne'e governu nia pensamentu, governu nia pontu de vista. Agora, se karik imi protesta, entaun hato'o karta ofisiál ba federasoens, mai governu. Ita-boot seidauk to'o agora seidauk hatene de'it. Ne'e husi federasoens mak husu, ne'e. Se ha'u la sala, ha'u la hatene loos. Karik iha serimónia biasa hasai bandeira duni, parese. Serimónia hasai bandeira. Karik ida-ne'e mak indika. Entaun kria hanoin seluk, bele hato'o ida seluk. I federasoens futeból mak husu. Federasaun futeból ho ninia planu sira dehan katak halo jestaun, haree kondisoens Timor, la iha sira buat desportu sira. Entaun husu ita, husu fatin ne'e, aprezenta mai iha Konsellu Ministru, halo analiza i aseita se bele halo. Maibé, la'ós hanesan atu entrega, iha prosesu ne'ebé Ministériu sira balu sei tau atensaun. Entaun, kuandu iha hasoru hanoin balu hanesan ne'e, bele halo hakerek karta. Atu ne'e bele. Konsellu Ministru deside, la manda fali ba fali ne'ebé. Iya, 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 iya. Portantu, pedidu atu harii estádiu foun iha Tasi Tolu ne'e mai hosi Federasaun Futeból Timor-Leste, no fatin ne'ebá mak merese duni hodi harii estádiu foun ne'e. Iha kapitál Dili, la iha ona fatin seluk ne'ebé adekuadu hodi harii estádiu foun, ikus mai governu deside halo iha Tasi Tolu. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.